Bakunzi bisamiriza n'imbonesha kure buntu ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro tunezerejwe no kubaha mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho mutukurikira amuherereye twizere yuko mugenda mugira ibihe vyiza kaze mu biganiro tuba atwaba ateguriye kaze rero mu kiganiro ibuka ukenguruke cyo kuri uno munsi aho turi kumwe n'umukozi w'Imana Pasteur René Michel Munyembari aho agiye kutuyagira ibitari bike kubijanye na kino kiganiro twabateguriye reka dutangure tumamwaramutse ndabaramutse cyane eri n'amahoro turakomeye namwe ni sawa n'amahoro cyane murakoze ego reka tubahe ikaze mu kiganiro aho tugiye kuyaga ku bitari bike na cyane cyane ikiganiro ibuka ukenguruke reka rero tubahe ikaze mukozi w'Imana mwa kino kiganiro ndabaramukije cyane murakoze kwa mwantumiye hanyuma mukozi w'Imana mu buzima bwa misi yose tubayemwo muri societe umuntu hari igihe usanga akenera uwundi ugasanga bibaye ngombwa yuko yikora kuri mwene se kuri mwene data canke kubo bakorana hafi na hafi kugira kumbura ico yipfuza gushikako bishobore kugenda neza ariko bamwe bakagirirwa ineza nkuko nabandi bashobora no kwigira nkuko dusanzwe ari bwo tubayemwo mwabuno buzima mugabo rimwe na rimwe hari abagiye bagira ineza ariko ugasanga baracitse intege canke barabaye desi bivanye kumbure n'inyifato yabo bagiriye ineza mbega nka mwebwe nk'umukozi w'Imana ijambo ry'Imana ritubwira iki rivuga iki kubijanye no gushima mbega ego murakoze cyane ico muvuze ni kuri umuntu ariho kubw'abandi kandi ariho kugira ngo afashe abandi nimwaraba umukingene twabayeho ntawavutse yishikanye ku isi hari abamushikanye ku isi cyane ntawakuze ngo abe icari hari abamufashije naho woba warabuze abavyeyi ukiri muto ntuburi ugufasha kugira ngo ugere aho ugeze rero umuntu agirwa n'abandi rero kandi muko kugirwa n'abandi nawe agenda agirira neza abandi rero hari igihe bishika muko kugira neza umuntu agacika intege kubera kumbure wagize neza hama abantu ntibagushime canke ntibavyibuke ngo bakugiriye neza ugasanga umuntu yacitse intege mugabo ndashaka twisunga ijambo ry'Imana turabe ikintu kijanye no gushima no gukenguruka munyemerere dusome ijambo ry'Imana tubone yuko kwanza nisunga ijambo ry'Imana ko ndumwungere wabivuze cyane ego tubone yuko ikintu cyo gukenguruka ni ikintu Imana yipfuza ubwayo kandi isaba n'abantu kwama bakengurukirane hagati yabo turashobora gusoma ijambo ry'Imana muri gitabo ca mbere ca Tesalonika yone ca 5:16 gushika kwa 18 aha turabona ico Imana ivuga kubijanye kwikengurukirayo kuko niho bihera utibutse ko Imana ihari urumva nta mpamvu wogira yo gukenguruka ko burya ikintu cyose umuntu agikora ko afise uwo yumvira avuga ati uyu ko ari hejuru yanje niwe yandeze uku niwe yampaye umurongo kubahuku ego reka twumve ico Imana itubwira ijambo ry'Imana rivuga ngo munezerwe imisi yose musenge ubudasiba mwame mukenguruka muri vyose kuko ico arico Imana ibagomba ko muri Kristo Yesu aho rero mpereye hejuru kuko naye gushikira ku bantu mugabo burya ikintu cyose kigira aho gishingiye cyane rero nka twebwe tuba twizera ivyo dukora byose tubikora kwa twizera ico Imana ivuga kabisa rero mu migenera umwana w'umuntu agiranira n'Imana turane ko Imana ikintu cambe ikeneye ku muntu nuko yamakenguruka ikibazo ca twibaza ni iki none ubuzima tubayeho misi yose buradutera gukenguruka aho rero niho rimwe na rimwe usanga habaye ikibazo none gute nuko amandi ko ndakenguruka kandi imisi yose nta mandi ko ndanezerwa bitameze neza hano no munsi nta n'izuba ryatse kandi turi muci urumva umengo ntibari gukenguruka mugabo Imana ivuga ati kenguruka nubwo biruko rero jewe iyo duhora turirimbira Imana hari akarimbo dukunda gucishamo ngo mfise impamvu ibihumbi byo kwama ndirimbira Imana byo kwama nkengurukira Imana mugabo jewe ko nagiye ndasoma Bibiliya nasanze burya ku vy'ukuri tubuze impamvu igihumbi zirashobora kuba zinarenga zirashobora kuba ziri munsi ntumbaze ariko nasanze vy'ukuri impamvu yo kwama dukengurukira Imana ni imwe kuko umaze kuvuga impamvu nyinshi ndaguha akarorero
urashobora kuba wabyaye ugakenguruka imana, urashobora kuba waronse uwo mukundana ugakenguruka imana, uwo muzokubakana, urashobora kuba waronse akazi ugakenguruka imana, urashobora kuba wadandaje ukunguka ugakenguruka imana. yego mugabo hari n'igihe udandaza ugahomba. aho rero urumva ko muri za mpamvu igihumbi harimo imwe ivuyemo, urabyumva. Rero ubundi ku by'ukuri iyo dusoma Bibiliya turabona neza yuko ku by'ukuri impamvu yo gukenguruka imana ni imwe, niyihe? ni uko imana yadukunze urukundo rwinshi rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo uwumwizera wese ntazapfire. iyo ni impamvu imwe ihagije kugira ngo twame umviriza nadandaje nkunguka nakenguruka imana, mugabo ntibuka yuko ivyo byose imana ibingirira kugira ndi mu mwana wayo, ndi muri Kristo Yesu. yego niyo noba nahomvye mvuga nti nahomvye no munsi, mugabo hari kitavaho urukundo imana yankunze muri Kristo Yesu. yego rero iyo ni impamvu imwe dusoma muri Bibiliya, naco twasomye ngaha anye twame dukengurikira imana muri Kristo Yesu. kuko Bibiliya tubwira yuko ibijanye n'amasezerano yose y'Imana burya ni muri Kristo Yesu hari ego na amen. yego bisobanura rero iyo mpamvu irahagije kugira ngo imvura igwa itagwa, izuba ryaka ritaka, umuntu ashima, twama dushima imana. rero iyo mana idusaba kwama tuyishima ibihe byose muri Kristo Yesu, ikidusaba ngo tubeho natwe twibuka gukengurukiranira. ivyo rero turashobora kubisoma mu Bikorosayo 3, munyemerere tuharabe. yego kuko aha aduheje kubona ivy'Imana idusaba kuri yo, mbwa hari n'ivyo idusaba hagati yacu mu mubano w'abantu. tusomye muri Korosayo 3:15 haravuga uku unyi, reka ndabasomere. havuga ngo hatangura haruguru, reka nsome haruguru. nuko rero nkuko bibereye abatoranijwe n'Imana bera bakundwa nayo, mwambara umutima w'ikigongwe, nuvuga mugiriranira imbabazi hagati yanyu, yego ineza, ukwicisha bugufi, ugutekereza no kwihangana. umva Imana ntituyihanganira ko nta kosa igira, idusaba kwihanganira hagati yacu kuko ntazibana zidakomana amahembe. mwari maja mu kubana kwacu twige kwihangana, mwihanganirana, muharirana iyo umuntu agize icapfa n'uwundi, nk'uko umwami wacu yabahariye, namwe mube ariko muharirana. ikigeretse kuri ivyo byose mwambara urukundo, nirwo mugozi uzana gutungana. kandi amahoro ya Kristo aganze mu mitima yanyu, ayo mwahamagariwe ngo mube umubiri umwe, kandi mwame mukenguruka. murane majambo muri uku kubana tukaba umubiri umwe, tukashobora guhuza umutima n'ina, twibuke gukengurukiranira. rero turabona yuko aha nari nshatse kwishura ca kibazo, Imana idusaba yuko tubaho twama twibuka gushimiranira. yego ariko mukozi w'Imana, hanyuma numva umenga twibishimikije amajambo y'Imana nk'uko muhejeje kuyadusomera. umenga ayo majambo hari igice cy'abantu abwigwa, abatahura ijambo ry'Imana, abagemera, abagiriwe ubuntu bakakira ako gakiza. hari n'abandi rero bamwe Yesu yavuga yuko yazanywe no gukiza, bakiri kumbure hariya bataratahura ijambo ry'Imana. mbega burya abo bantu biroroshe kumva yuko Imana ibasaba gushima muri byose? urumva burya rero abantu twigishwa kandi turegwa na byinshi. yego hariho nk'uko wabivuze abamenye iyo mana, abamenye iryo jambo ry'Imana, bakemera ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana. kandi iyo umaze kwemera ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana, ubu hayi ububasha iryo jambo cyane, uravyumva. ariko rero ni ukwemera yuko ibirera burya si ijambo ry'Imana ryonyene, burya hari n'ico bita indero yo kuziko cyane. kandi umuntu aragendana novuga nti agatima bwenge muri we. nico gituma n'igihe abantu bamwe n'abandi baba bataremera yuko iyi Bibiliya ari ijambo ry'Imana, uzosanga bafise kumbure rimwe na rimwe ingeso nziza canke ubuntu, uzosanga rimwe na rimwe no mu bantu b'Imana budahari. yego kuko nibi nariko ndakubwira, ariko umuntu yemera ati iri ni ijambo ry'Imana, ariko rikamunanira gushira mu cyane. rero ivyo birabaho. mugabo hari ababitahura nk'uko hari abatabitahura, haba mu bizera ijambo ry'Imana, haba no mu batizera ijambo ry'Imana. rero burya bamavuga ngo akari mu mpene niko kari no mu ntama. burya umuntu n'uyundi akenshi barasa, gusa bivanye n'ico umuntu yashize ivyizigiro vyiwe, iherezo siri muravyumva nawe. yego hanyuma rimwe na rimwe hari igihe
umuntu tukiri ku bijyanye no gushima icyo ijambo ry'Imana rivuga icyo uhoraho adusaba hari umuntu ushobora gusanga mu buzima bwiwe kandi ntaba yarabihisemo ugasanga mu by'ukuri ubuzima abayemwo umenga ibyiwe vyama bigorana yarima akarima bamwe bakeza nawe bikarumba yavyara umwana ntabeho hanyuma kumbure nubayeho abandi yabona mu kibano bariko bariga nawe bikanka ko yiga ari hamwe kumbure abatizera baca batangura kuvuga ati ubwo nta bantu bangiriye nabi tubwo nta bintu vy'ibintazi canke vy'amangetengete vyoba vyarakoze ku muryango wanje mbega kuri uwo muntu kuko kumbure nawe we ushobora kuba kumbure wibaza ubona yuko bishobora kubaho hariho umuntu umenga nawe akavyivugira ati jewe umenga naremewe kuba mu ngorane gusa raba jewe nta ciza kintumbera mbega buryo uwo muntu biroroshe kuvuga ati nanje ndashima urumva rero ubajije ikibazo ciza ubundi ngira nakubwire ibihe nk'ivyo ntibizobura yego tukiri muri iyi si isi shasha itaraza iyo bibiri tubwira ingorane zizokwama zihari kandi ingorane ni nobwa ni nk'ibihe hariho ibihe by'uruzuba hariho ibihe by'imvura birakurakurana gusa kenshi uzurabe ijoro uhuriyemo n'ingorane umengo ntirica rero iyo umuntu ariko araca mu bihe bigoye yumva umengo aragowe nyene yumva umengo nta ciza kimutumbera ariko kenshi nuko twibagira vuba abantu tugizwe no kwibagira turibagira ariko twavutse hari utavutse hari n'igihe ushobora kuri kurahura n'ingorane kubera uriho urumva rero rimwe na rimwe ibyo birashika mugabo ni bimwe nakubwira yuko burya nta muntu adafise ico yoshima gusa icoroshe kubona ingorane ndaguha akarorero urashobora kwiga umunsi wose umeze neza wataha ku mugoroba ushobora ngo umwana yaguye yavunitse bamutwaye kwa muganga bamushize mu isima ukacuma amenga umunsi wose wari mubi kandi hariho igihe wabayeho unezerewe ibyo rero ibyo kenshi ni kubera icoroshe kwibuka nikitagenze neza mugabo ibigenda neza burya nta muntu ariho adahura n'ibyiza hama ikindi kintu wavuze kandi c'ingenzi umwami Yesu niwe yatubwiye ijambo rikomeye yavuze ati erega babandi umunara wagwako ntibara abanyabyaha kurusha abandi yego rero iyo uhuye n'ibyago ntibisobanura yuko hari umuvumo ukuriko kenshi n'ibyago ntashobora ngo hari wakuroze hari wakugize iki si imisi yose simvuze ko bitabaho ariko si imisi yose bisobanura ngo hari umuvumo uri ku buzima bwawe oya turi mu isi y'ingorane Yesu yavuze ati ingorane mbona mufise nyinshi rero n'ugukenyera zikaguma hama tugashima tukamadushima no mu bihe bigoye kuko impamvu yo gushima imwe itazovaho nuko Imana yadukunze muri Kristo Yesu yego aho hari ku kijanye n'ijambo ry'Imana ico ijambo ry'Imana rivuga ku bijanye no gushima kandi ni vyiza mwakuze mwadusomeye amajambo y'Imana abisigura reka rero tuje mu mibereho y'abantu natanguye ndabivuga ati nyamba jewe ndi ngaha nyamba narashoboye kwiga hari kumbura umuntu yoshobora kuba yarabigizemwo uruhara umuvyeyi abahari mugabo hari gihe n'umuvyeyi ataba afise ubushobozi bwo kunshira mu ishure mugabo bigasaba yuko kumbure hari uwundi muntu abishiramwo uruhara hari uwundi muntu afise icafise hari uwundi muntu afise icari mugabo akaba kumbure afise uwundi muntu yabigizemwo uruhara muri make yakorewe ineza mugabo rero tugize iminsi hari amajambo avugwa umuntu muramukije tina mahoro tije ndashima Imana n'abantu bakeyi ubundi akakubwira ati je ndashima Imana ivyo vy'abantu je nta muntu mbona nshimira hari abantu bagiye bakora ineza mugabo bacitse intege babaye desi bivanye nuko abantu bakoreye iyo neza babifashe ibisanzwe batakengurutse mbega iyo ukoreye umuntu ineza ntayikenguruke ntashime hari ingaruka bigira ku buzima bw'umuntu yego unyemerere rero aho ubajije ikibazo cyiza cyane
wanashaka reka mvuge je ibintu maze igihe nihweza ugasanga abantu rimwe na rimwe nibaza yuko ana kananga karorero hakuya ko umuntu atwara umuduga ari mwibarabara uruhande rumwe wana yuvuye Ingozi Bujumbura uruhande rumwe n'umusozi ubundi ruhande ni Manga yego rero hari igihe umuntu atinya kugwa mu manga asamaye agasanga yagonze umusozi nibaza ko ico kintu gikunda kuba no mu nzu y'Imana ugasanga abantu muri uko gushima kwabo baratinya kugwa muri wa mutego iyo wagiriwe neza n'umuntu kumva yuko yo kwishimira umuntu umva na Bibiliya avuga ngo hago wishimira umwana w'umuntu rero kubwo gutinya kwishimira umwana w'umuntu umuntu akaca byose ibyo agiriwe byose neza kuba ati ndashima Imana nayo abantu wo bishimira nkaho mega umuntu wewe ntacyo yakoze mugabo utahure kino kintu biri tubuza kwishimira umuntu mugabo ntitubuza gushimira umuntu aho hantu rero aho harakomeye itubuza kwishimira umuntu kwizigira umuntu mugabo ntitubuza kumushimira ego ahubwo idusaba kumushimira aho rero niho ngira mpagarare ndakwereke na Bibiliya itubwira yego ndaguha akarorero ku bamaze gusoma inkuru za Bibiliya umwami Dawidi ntiyavutse ari umwami yavutse ari umwana naho nyene mu rugo yavutse ku ruhande uravyumva nawe yego ku buryo hageze yuko berekana abahungu igihe umuvugishwa Samuel agenda avuga ati nyereka mu bahungu bawe hari uw'Imana yatoranije azo w'umwami ntibamushize kuri liste yaberekanwa wamenga wewe ntarimo urumva ko kugira abo umwami hari urugendo yagize yego kandi muri urwo rugendo burya hari abantu benshi bamufashije hari abantu benshi cyane bagize icyo bakora muri ubu buryo canke burya kugira agera ahantu ava inyuma y'intama acika umwami w'abantu umwami wa Isirayeli yego ariko amaze kuba umwami mu gitabo ca kabiri ca Samuel gane cice n'umurongo wa mbere turabona abazi ikibazo ati mbega mu ruvyaro rwa Sawuli nta masigarira yoba yarasigaye kugira ngo ndamugirire neza ku bwa se Yonatani yego kuko yaribuka ico Yonatani yamukoreye yaribuka yuko iyo Yonatani atamukoreye ico yamukoreye kumbure ntabakiriho kumbure umugambi w'Imana wari kuba warahagaze rero ni ijambo ritwereka yuko burya kwibuka ni ikintu gikomeye cyane ngiyi ni impamvu ndibuka sokuru nyakwigendera Petero Nkurunziza wahoze atwara igihugu c'u Burundi niwe avuga ijambo rikomeye avuga ati ntaco turi tutagizwe n'Imana kandi nta nico dufise tutahawe n'Imana mugabo ngira ndakubaze none urabona Imana yururuka ukayibona ngo hengi ni impayi inye no munsi yangende oya ica mu bantu rero kwera ica mu bantu burya ni byiza yuko twibuka abo bantu Imana yakoresheje kuko ntushobora kuvuga ngo urashima Imana utabona waretse gushima abantu Imana yakoresheje yego rega ninajyaje mvuga ati mbega uzokunda Imana utabona wanse mwene se ubona ti uri umubeshi yego numva kugira ukunda Imana nuko ukunda abo yaremye mu ishusho yayo kugira muri make ntushobora kuvuga ngo ndakunda Imana kandi udakunda abo yaremye ntibikunda aho hantu naho nyene harakomeye ni naco bisobanura ariko ntushobora ngo ndashimira Imana udashimira wirengagije abirikira akoresha kuko ntizururuka ega Imana ntayandi maboko ifise nayo wawe nayo wanje nta kandi kanwa ntayandi maboko ni twebwe rero ija kugira neza umuntu ikoresha abantu bayo rero turabona ahanye Dawidi yagize iki yaributse aravuga ati hari umuntu rega ibyo Yonatani yakoze yabikoze nk'uwemera guheba ubwami yavuga ati gufasha Dawidi ni ukwemera kutazoba umwami kandi ni waba warasomye Bibiliya yamubwiye ati ndazi ko Imana izo kugira umwami cyane mwene majambo kandi byarabaye ntaco byari bimutwaye yuko ataba umwami mugabo Dawidi amuba ivyo byoshobora abantu bake rero unyemerere mbandanirize kwico nyene ko wari wambajije ati none mbega kutibuka erega hari imice ishika kuri 4 y'abantu kwijanye ndiki kintu cyo kugirirwa neza no kwibuka no gushima hariyo umuntu agirirwa neza hama tureke ko aretse gushima ahubwo akazokwishura ikibi ku ciza yakorewe wamukoreye neza akaca kwishura ikibi ivyo rero nibaza yuko nawe nturi umwana muto
usanga byaranagushikiye urumva burya uko imyaka igera imbere umuntu abona byinshi mugabo reka twisungire ijambo ry'Imana tubone ko ibintu bibaho uyu Dawidi nyene tuvuga turabona muri Zaburi yanditse hari ahantu yavuga ati aba bantu baranyanka nabagiriye neza ariko banyishuye nabi yarinze avyandika mu ndirimbo nuko yari yaratuntuye ivyo rero birashika iyo umuntu ukunda kugira neza kandi ngira ndakubwiye noneho iyo ufise uwo mutima wo kugira neza ico gikomere uzokigira kenshi uzokomereka kenshi kubwo gufasha abantu ugasanga ntibashima hari nabo uzofashwa mengo wakoze ico wategerezwa mugabo nta kintu kibabaje kurusha kuba warafashije umuntu kuba waramugejeje imbere kuba waramutabaye igihe kinaka ugasanga mu gihe nawe ciwe ico akoze ahubwo akwishuye nabi mugabo unyemerere mvuge ico Bibiliya ivuga ku bantu bagira ivyo tuje mu migani munyemerere nsome ndumwongere mwihangane oya n'amahoro cyane ndazikura muri ibi yego gitabo c'imigani turahasanga ijambo rikomeye katuharabe nibaza ni ikigane ca 17 umurongo wa 19 ijambo ry'Imana riratubwira ngo cumi na gatatu uwishura ikibi ku ciza yagiriwe ikibi ntikizoruha kiva ku nzu yiwe iri rero ni ijambo ry'Imana uwishura ikibi ku ciza yagiriwe ikibi ntikizova mu nzu yiwe aho harakomeye cyane kandi iri novuga ni itegeko ni nk'uko Imana yashizeho amategeko agena novuga ni isi ikintu cyose gikoroka kija hasi nta gikoroka kiduga hejuru novuga ni itegeko Imana yashizeho itegeko rero ingene rimeze ubundi ico bita principe mu gifaransa novuga urimenya utarimenya ryagukorerako riragufata nuko bimeze nukuvuga yuko wovuze ati jewe kora ntazi yuko ikintu cyose gikoroka kija hasi ukaca ugenda ku munara wa igorofa ya etage zitanu ugati jenza gukoroka nduga buryo ukoroka umanuka birumvikana rero bisona kwirengagiza iki kintu ni Imana yakivuze uwishura ikibi ku ciza yagiriwe ikibi ntikizova mu nzu yiwe Imana yavuze iti ibintu byose bizovaho ariko ijambo navuze ntirizovaho rero nivya kubimenya rero abantu bameze uko bishura ikibi ku ciza bagiriwe mugabo iherezo ryabo nuko bariko bahamagara ibibi mu nzu yabo ico ni kimwe hariho ubundi bwoko rero bw'abantu ubundi muce nako ubundi muce ariko tukiraho ariko tuja kumbure ku muce wa kabiri abo bantu bakoregwa iciza hanyuma uwabakoreye iciza bo bakamwitura ikibi mbega baba bitewe n'iki n'umutima kamere ni kameremere ibibarimwo ni wa mutima udashima ubu busanzwe ubarimwo biba vyaje gute ubundi birashika ugasanga umuntu naho uzoramubwira neza muriwe nta rukundo n'urukundo ruke kuko urumva ukugiriye neza abagukunze hama ukweretse urukundo ntumweke urukundo urabyumva nawe rero biroroshe kugirira nawe umuntu yakugiriye neza igihe atarukundo ugira mu mutima rero kenshi biterwa na kamere ku mutima mwe nabo bakeneye kwihana bakeneye guhindukira bakeneye gushika ahantu babona ububi bw'imitima yabo ntaho vyoba bifitanye isano no kwibagira canke no kwirengagiza ico ndagishikako cyo kwibagira no kwirengagiza mugabo navuye kwishura iki burya rega ndabwire niyo ugira nabi bahora bavuga ngo n'umusaza aratinya nyine burya wakugiriye neza biragoye kumugirira nabi wopfuma ubireka byose nyamba bikunaniye yuko umwishuriyo iyo neza basi nico kibi ntuhavuga ikora naho ndakubwira yuko kugira ngo umuntu agirire nabi wamugiriye neza bigaragaza umutima wiwe bigaragaza umutima wiwe mugabo reka nongere ko wanashaka kwico kintu cyo kugira nabi rega kugira nabi sukubabaza umuntu gusa canke hari n'igihe uvuga nabi umuntu ugasanga umuntu yakugiriye neza ugenda uramuvuga nabi kandi rega naho nyene ukifatanya n'abamuvuga nabi aho umugiriye nabi umugiriye nabi kandi ibiri afise ici bivugako
nyemere nari navyibagira reka twasoma tuje mu migani 20 umurongo wa 20 nyene naho nyene Bibiliya agira ico bivuze ko kubijanye no kuvuga nabi umuntu yakugiriye neza reka dusome aho nariko ndavuga havuga ngo uwuvuma se canke nyina itara ryiwe rizozimirizwa mu mwijima w'umuzitanya. Aha rero unyemerere nagure gato y'akakantu ubundi iyo bivuga ngo uwuvuma se na nyina abavyeyi mu majambo make ubundi nimwaja kuraba ijambo bakoresha aha mukino bavuze se na nyina mugabo mu zindi ndimi bashizeho ijambo rimwe ryo kuvuga se kandi ni ijambo ryerekana apana gusa wakuvyaye mu buryo bw'umubiri mugabo n'umuntu wese nobwa ni afise aho yagushikanye wana no mu mariage usanga nk'umukwe afise mu parent inyuma yiwe ujya bita parent burya n'umuvyeyi agiranwa n'umuvyeyi nimba uri mu rudandazwa uwagufashije kwinjira mu rudandazwa burya n'umuvyeyi urumva umuntu wese afise ahantu yagukweza akagushikana burya n'umuvyeyi rero biravuga ngo uwumuvuma ubundi kuvuma bavuga ngase uvuga ngo uramuciriye ko oya nukuvuga kuvuga nabi ijambo bakoresha ni ijambo ryerekana kuvuga nabi none maze ubaye umuntu wubaka kuvuga nabi umuntu afise ahantu yagushikanye burya bivuga ngo itara ryawe rizozima umuzimu reka ndahasome neza ntavuga nabi ngo itara ryiwe rizozimirizwa mu mwijima w'umuzitanya. Ubundi abahinga barakubwira yuko umwijima ntubaho umwijima ntubaho kuko umwijima usobanura yuko habuze itara kuko iyo itara rishitse umwijima ntusubira kuwubona hacabona yego naho harabona kubera iki kubera hariho umuco hariho umuco izuba ryamaze kwaka hariho umuco rero barinze ngo itara ryiwe rizozima bisobanura uwo muntu azohura n'ibyago mu gihe ciwe hari hageze yuko agaragara mu gihe ciwe hari hageze ko amererwa neza n'ivyo izohagarara. Rero ni ijambo ry'Imana. Reka tuje kwa wa muco gira kabiri wa muco rero ugira kabiri nawe ni abareka gusubiza iciza ku ciza bagiriwe. Umva nakugiriye nabi mu gihe hari hageze yuko nawe ashobora kugira ico akoze umva kandi abibonanye neza yuko wa undi yamugiriye neza nawe ari ambezwe nivyo kandi akabona ati birashoboka yuko umwe nayigirira ashobora yego kumbure no kumutumbera abana mutumbera cyane gose hanyuma bigaca bigenda gute reka dakweka inkuru zo muri Bibiliya nakubwiye ko jewe ndumuntu mwongere cyane inyishu zanje ziri muri Bibiliya yego Dawidi mu gihe ciwe ataraba umwami yarafise ingene abayeho kugira ngo abandanye abaho hama yarafasha abantu hirya no hino hama turabona inkuru z'uwitwa Nabali yarafise imikuku yiwe yahora yirungika ikamara igihe iyo mu gahinga rero Dawidi ico yakora yahora aja gufasha abantu abungere bafise imikuku imaze igihe mu gahinga bakayicungera umutekano kugira abasuma ntibaze kwiba imikuku y'abandi nabo mugabo akavuga ati rero abantu ko twabafashije bakagira naho ico babwiye ati namwe murabe ico mudufasha yego Bibiliya tugane mwasoma mu gitabo ca mbere ca Samuel ca 25 naho muzobisanga Dawidi atuma ingabo ziwe tigenda mu mubwire ati cagihe imikuku yawe yari mu bugaragwa twarayicunze abungere bawe ntawabagiriye nabi ntawabakoze ko kubera iki twari tubarinze none rero ubu unye turi ku rugendo raba mudufashe murabe ikintu muturunga ikintu ntiyanambwiye ati duhibi ati rawe ico uhitamo yambwiye ati uwo mwana wa Isaya ninde yanamwise umuroberi yego urumva ati dupfana iki mugabo nitwasoma muri Bibiliya tubona ko Dawidi yarashavuye reka nsome uwo murongo kugira turabe amajambo yakoresheje turaza kubona yuko yakoresheje amajambo yerekana yuko vy'ukuri amusubirije ikibi ku ciza yamukoreye umurongo wa 21 havuga ngo kandi asome numve umurongo wa 21 havuga ku unye ni Dawidi yaravuze ababaye baheje kumubwira yuko yanse kugira ico akoze kandi Dawidi yari yavuze ati ni vy'ukuri vyabaye vy'ubusa kuzigama ivy'ugo rugabo rwari rufise byose mu bugaragwa
ntihazimire na kimwe mu byo yari afise byose namugiriye ibyiza anyishuye ibibi. Burya umuntu agira neza azohura n'iki kibazo kenshi. Ubutakugiriye nabi ngo agutuke cyangwa kuvuge nabi cyangwa gukorera ikibi azoreka kukugirira neza mu gihe abishoboye. Rero turabibona ngaha kandi abazi inkuru za Bibiliya, Dawidi mu gihe ciwe nta by'inkuru byari birimo, yari yahagurutse n'ingabo 400 avuga ati nta muntu n'umwe asigara mu rugo. Yego. Mugabo bahatoye umugore w'ubwenge, rero sije no hahera. Mugabo turabibona yuko birabaho aho umuntu ashoboye kugira neza yishura iciza yagiriye umugabo akacirengagiza, kandi umwishyura ikibi akaba ari wa wundi nyene yagirira neza direct. Yego. Ivyo rero turabinone erega byanditswe kugira ngo igihe nawe uhuye navyo ubwe ati nta gishasha musizo ko twagiye duhura n'ibihe n'ibintu mu buzima tukaca twibaza ngo nitwe ba mbere bibaye ko nibishasha tukaca dore ducika intege. Mugabo bivuga ngo ugira neza ntarambirwe no kugira neza. Kandi Imana izodusubiza neza twagize ngo nitutarambirwa. Yego. Rero ngiye impamvu ari vyiza yuko tumenya Bibiliya byanditswe kugira bitwigishe. Na Dawidi byaramubaye ko mugabo yarabaye umwami. Muri make rero uvuze yuko nyamba umuntu yakoze ineza akayikorera uwundi ntibitume naho uwo yayikoreye yo mwishuri nabi, ntibituma acika intege, ntibituma ahagarika gukora iyo neza, abandanya akora ineza. Yego cyane. Atitaye yuko uwo yayikoreye ashobora kumushimira cyangwa atashobora kumushimira, kuko nkuko tubibonye ahubwo aho kumushimira bishobora kurangira amwituye nabi. Yego cyane. Bibiliya nico twigisha kandi ijambo ry'Imana nka twebwe turi muri Kristo Yesu no munsi ko Dawidi ntiyari muri Kristo Yesu, yarizera Kristo azoza, twe twizera Kristo yaje. Mugabo twe turi muri Kristo Yesu no munsi Bibiliya twigisha ati uguhora n'ukwanje. Uguhora n'ukwanje bisobanura ati sahaco kwihora. Ntawe no kwigisha ndamubwira ati twana Dawidi yaragiye kubamara ati nawe genda oya. Bibiliya tubwira ati bandanya mugira neza ntimucobogore. Rero nico rero n'umuce wa kabiri w'abantu bareka kugira neza. Umva ni caki nyene twako turaganira kwibagira hama ngo ukacusanga ntiwanakingurutse. Rega mvuge wa muce wa gatatu rero nyarukije. Umuce wa gatatu ni wibagira iciza yakorewe. Kwibagira. Yego. Ntirenga gice ariko yibagiye. Uwibagira iciza yakorewe. Yego akibagira ko wamugiriye neza. Ivyo birabaho. Muvuze kwibagira hari ukundi kuntu ngira mpava ndabifata. Mbega uko kwibagira muvuze ni ukwibagira bimuvuye ko ni ingorane y'ubugwayi asanga bimutuma kwibagira. Uko kwibagira urazi biravana n'iciza umuntu yagiriwe. Hariyo umuntu agirirwa iciza kumbure ntagihe agaciro kanini cyane, kumbure bihuye n'ibyo ahura navyo mu buzima ugasanga yibagiye. Reka ndakwereke muri Bibiliya kugira basi twisunze Bibiliya nawe ndazi uca wibuka ibimaze gushika mu buzima kandi usanga nawe byaragushiye ukibagira wakugiriye neza cyangwa ukibagira iciza wagiriwe. Nk'umwana w'umuntu hari birashika ahubwo Imana tubabarire cyane gose. Mwitanguriro ikiganiro ca ikiganiro ca 40 umurongo wa 23 turabona Yosefu avuga inzozi z'abantu bari bafunganywe nawe bakora kwa Farawo ibwami. Hama heje kuzibasobanurira mwumvirize asoma umurongo wa 23 uwo murongo wa 23 ngo ariko wa mukuru ahereza ibinyobwa ntiyaruha yibuka Yosefu aramwibagira. Yaramubwiye ati wewe mu minsi 3 bazokurekura usubire gukora ibikorwa byawe. Amaze kurekurwa ikintu tubona ni giki nuko yaribagiye. Wana ko birashika yagiye kubibuka ryari ariko hasuye kuba ingorane isaba ya service Yosefu yabaranga yuko asubira kuyikora. Rero umuntu rero kwibagira wamugiriye neza mugabo yasaba gukenera kimwe wamufashamo agaca yibuka. Ivyo rero birashika. Wabibonye n'undi muce. Mugabo impamvu ikintu twe turagana ni ibuka iciza hamukenguruka. Uyu yaribagiye yasuye kwibutswa n'ingorane
hariho abantu bameze uko rero bibutswa n'ingorane wabagiriye neza. Mugabo ikintu ciza dukwiye kwigamo ngana igiki, ntukibagire iciza wakorewe. Yego. Uze wibagire iciza wakoze, ariko ntuze wibagire iciza wakorewe. Yego. Hama rero umuce wa nyuma ni nawo nahereye ko burya ni umuce w'abantu bibuka iciza bagiriwe. Ivyo rero Imana irabishima cyane, kandi no mu kintu bavuga ngo uwushimye burya abayongeje. Cyo gituma twabonye Dawidi yari umuntu w'Imana. Yego. Dawidi yari umuntu w'Imana tubona amaze kuba umwami. Ubundi abantu iyo bamaze kwicara kuri rya ntebe biragoye kuko ubusigaye uri ahantu urumva ukomeye cyane. Biragoye burya kugira wibuke ushime uri umuntu Imana yateguye mu mutima. Kuko hari ukuntu umuntu amererwa neza ugasanga biroroshe kwibagira cyane. Mugabo turabona Dawidi amaze kuba umwami yaricara avuga ati timbega mu nzu kwa Sawuli nta muntu yobasigaye, ndamugirire neza. Yaribuka aho Imana yamucishije, yaribuka nabi Imana yakoresheje kugira agera hageze. Akavuga ati rero ko nanje Imana ishikanya aha ni kugira ngo nanje ngaruke ngirire neza abangiriye neza, mbere n'abatangiriye neza ndabagiriye neza. Rero nico twako turaganira, uwo n'umuce wa kane kandi twese duhamagariwe kubamo. Yego. Kumbure tumera nk'abaja gusozera, mbega kumbure gushima ni itegeko canke nivyo tubwirizwa canke ni ikintu novuga yuko umwe wese abwirizwa? Kuko hari abantu bavuga ati jewe bimwe twatanguye tuvuga wakoze icyo wategerezwa, kuko burya gushima kiragutse. Turubatse, turafise abo twubakanye, urashobora kuvuga ati umukenyezi wanje reka ndaba akantu ndamuhitanira, nyambara agatenge, hanyuma ukazanye ntiyumvire gushima agati none ko wari umugabo wanje ubundi utanyambitse none wari kuba umariye iki. Ariko tukirengagiza yuko hariho n'ingo, hariho n'imiryango umuntu ushinga ntashobora kuba yoronka n'ubwo buryo bwo kubikora mugabo ntanabikore. None gushima ni itegeko, nivyo tubwirizwa, nivyo tuhimirizwa. Ku bwanyu gushima mu giha iyihe nsiguro? Ego, reka imbere ko ndacisha ahubwo ngira ico nongeye ko bijanye no gukenguruka gushima. Hariho gushima mu majambo ni vyiza, yego, ariko ntibikwiye kugarukiraho. Kuko turabona ngaha anye Dawidi ntiyamutumye ko kugira ngo amubwire ati ndakubonye nagoma ndagushimira. Burya gushima kukuri kujana n'ibikorwa, kujana n'ingabire, kujana no gushikana. Ivyo rero ni ibintu dukeneye kwiga cyane cyane mu nzu y'Imana. Ko ndabona mengo twarabitakaje. Dushimisha akanwa gusa. N'Imana iyo tuje mu nzu y'Imana turatarika ibiganza tugashimisha akanwa gusa. Tukibagira ko burya Yesu yavuze ati aho ubutunzi bwawe buri niho umutima wawe uri. Nimba umutima wawe uri kuri uwo muntu ushimira, burya n'ubutunzi bwawe buzoherekeza. Iyo budashoboye guherekeza ivyajambo bwati banshimisha akanwa mbwa imitima yabo iri kure yanje. Kwereka imitima biri kure yanje kwa n'uburyo bwabo bawushize kure yanje. Rero kenshi ibyo iyo tubyigisha ari batabitahura neza mugabo n'ukuri kwijambo ry'Imana. Ndababwiza ukuri yuko dutegerezwa gushima kandi ubundi ryari itegeko. Nubwo ryari itegeko ry'abana b'Imana. Mugabo iyo tubisoma muri Bibiliya bivugwa nk'ibihimirizwa. Mugabo ubundi ni itegeko. Ni nka kurya nawe mu rugo rwawe urafise ingene wategetse abana bawe indero bakwiye gukurana. Warabishe kuramukanya, urabwira ati baramutsa abantu n'amaboko abiri. Ni itegeko. Ubibabwira ubahimiriza mugabo ni itegeko kuko ushaka bakurana ubwo buntu. Rero burya natwe nk'abana b'Imana kumwe twamye tubisoma, hariho ubuntu bw'Imana Imana ishaka dukurana. Harimo ico kintu rero cyo kwibuka umuntu agakengura. Hanyuma mukozi w'Imana mwino misi hariho ibivugwa canke rimwe rimwe n'ivyibonekeza yuko umenga ineza abantu bakora ineza baragabanutse, baradendebukiwe.
mbega hari aho vyoba bifitaniye isano n'abo boba baragiriye neza hanyuma bakavyirengagiza, hariho aho vyoba bifitaniye isano na bamwe bakoreye ineza hanyuma bakabitura inabi, hari aho vyoba bifitaniye isano na vya bindi vyose twagenda tubona. Ego cyane, nibaza ko bifitaniye isano, ariko rero nibaza yuko impamvu y'ukuri nubwo ari gutahura cyangwa n'ubumenyi buke mu Imana idusaba mu ijambo ryayo, kuko iyo tugira ineza ijambo ry'Imana riratwereka neza yuko tuteza kubikora ku bw'Imana. Ng'impamvu urombandanya kuronka inkomezi zo kugira neza n'igihe abantu bokwitura ikibi, n'igihe abantu batokwitura iciza, n'igihe abantu bokwibagira iciza wakoze. Kuko iyo umaze gutahura ati ibi bintu abantu banshimiye ni vyiza ku bwaho, ariko n'igihe batonshimira je nzobandanya ndabikora kuko ni Imana isaba, burya ntuzocika intege kugira ineza. Mugabo ni wabikora ku bw'abantu uzoruha n'ukuri, kuko abazokubabaza nibo benshi kurusha abazogushimira. Rero uzoca usanga ubivuyemo. Rero nibaza ko impamvu nyamukuru ni ukutamenya neza icyo Imana itwitezeko n'impamvu tugikora. Hanyuma mukozi w'Imana, umuntu yakoze neza hanyuma uwo yayikoreye akavyibagira canke akamwitura inabi, reka dufatire ku muntu yakoze neza hanyuma akamwitura inabi. Wa wundi dufatiye ku majambo y'Imana mwadusomeye arongeye aragarutse, kuko ibibazo bibaho, kandi hari igihe ukorera umuntu inabi wirengagije ibyiza byinshi yagukoreye, mugabo ukaraba imbere n'inyuma hirya no hino ukaja mu kibazo kigusaba yuko n'ubundi ugaruka hahandi ugaruka hahandi. Mukozi w'Imana, kuwo muntu yongeye kwakira wa wundi yakorera ineza akamwakira akamusubiza inabi ubugira kabiri, avyitwaremo gute? Ikibazo kitoroshe mugabo coroshe, kandi coroshe kwishura mugabo nticoroshe gushira mu ngiro. Yego. Ubundi Imana burya kugendana nayo idusaba ivyo nyene twebwe nk'abana b'abantu bitoroshe kwinjira muri twebwe, kuko Imana idusaba ega nkaho umuntu akugarutseko ikintu ca mbere no kugira umwake bigusaba kubanza kumuharira. Yego. N'ijambo ry'Imana ritubwira gute? Petero niwe yabaje Yesu uti mbega none mugenzi wanje niyancumurako ndamubabara incuro 7 sinzoba ngize neza. Yaravuga ati je ndakubwira incuro 7 kugwiza incuro 7 mu munsi umwe. Ndiko ndashaka kubwira iki? Ndiko ndashaka kweka yuko ico Imana idusaba nukwama tugira neza, si coroshe. Na jewe ndiko ndakubwira uko ndazi yuko hari yaho noshika nkaba nti oya sindakugirira nawe mugabo ntundara kabisa. Ego mugabo kumenya ico nokora no kumenya ico nasabwa gukora ni ibintu bibiri bitandukanye. Ego. Rero je nk'ubu ndakwishuye ico bibiri dusaba. Ego. Mugabo ntibisobanura ko ivyo ndiko ndakwishura na je ndabishoboye. Mugabo ndasaba Imana ishoboze. Ego. Kuko hari ibihe umuntu acamwo, hari bivanye n'ico kintu umuntu yagukoreye usanga bitoroshe na gato. Mugabo umuntu akaba azi ico Imana imusaba mu ijambo ryayo, hama ibisigaye umuntu akizigira ko Imana imushoboza gukora ico imwitezeko. Mugabo ikindi kintu tuteza gutahura nuko ijambo ry'Imana ntidusaba kuba abantu batabona ikibi, idusaba kuba abantu birengagiza, wirengagiza ico wabonye. Hari n'igihe ugirira neza umuntu uzi ko azokugirira nabi, hari n'igihe ugirira neza umuntu uzi ko atazokwishura neza, mugabo ukagikora. Ivyo rero biramaze, je ubwanje biramaze kumushikira. Nkakora iciza nziti aha nawe nujya muntu ntaco niteze kuriwe, ntaco azongira, ahubwo niteze ko ashobora kuzonyishura nabi. Mugabo reka ndabikore kuko ni Imana isaba. Burya rero nk'abana b'Imana by'ukuri kubizera ijambo ry'Imana, iyo niyo ntambara rero tugwana.
kugira ngo dukore dukoreshejwe na mwemu nk'uko biri bivuga ntidukoreshwe na kameremere kaba kakomeretse tuvuga ati urya muntu yaranyishuye ikibi ku ciza namukoreye. ubwo kuri uwo muntu agarutse ubugira kabiri ntaba ari umunzane kwa wa wundi asanzwe akora ineza kuko twavyumvise ko ijambo ry'Imana ritubwira ko tudakwiye guhorokerwa, tudakwiye nyabuna kugabanya gukora ineza tutitaye kumbore ko abo twayigiriye batatwishuye ineza. Ariko kandi nko kimwe umunzane kwa wa wundi, ariko kandi bishobora no guhindura kuko nahagarutse agarutse ubugira kabiri nawe je nibaza yuko aribuka yuko ubwa mbere atashimye akavuga ati ubuhoho nogira Imana nogiriga ubuntu akamfasha akangirira neza jewe ubu icyo gusubira kwibagira cyangwa gusubira kumugirira nabi kizoba gihagaze bigafasha babiri. Bwa mbere mwavuze yuko urinze umubona agarutse urabanza kumva ko mu mutima guharira kumva yuko umuhariye kuko utagize ubwo bushobozi bwo kumva yuko ushobora no kumwakira. Twese turabanyamubiri bwiye mu kantu k'umubiri kavuga ati tuboho tuburagarutse tuboho ni sawa turambona ariko kumbe bigatuma wa wundi iyo nahinduka akaba ati urya muntu ashoboye kongirira neza ubugira kabiri ubwa mbere arangire neza nkamwitura inabi ati burya aranyigishije uko kumwigisha abonye iwawe kugatuma kumuhindura nawe akaba uwundi muntu muzima. Ego wabivuze nivyo nyene ketse yuko ari umuntu uharira kabiri ntahinduke na gatatu ntahinduke ariko burya inzira yo guhinduka k'umuntu burya ni imbabazi, ni naco tubona n'Imana yatweretse kugira natwe dushobore guhinduka no guhindukira nuko Imana yatubabariye kuko itaratubabarira yarazanye ibyagezwe turagerageza biradutaha uw'amazi biratunanira twese. Imana ibona ati reka rero ndabaharire mu mwana wanje hama rero kubagira ubuntu bwo kuguruka amaso kubabonye izo mbabazi turabona kwihana. Bibivuga ngo ntuzi ko imbabazi z'Imana arizo zidutera kwihana. Izo mbabazi z'Imana harigeze zigaragarira muri wewe no muri jewe ugasanga wagukomerekeje wankomerekeje shoye kumubabarira agaca ashobora nawe kwihana agatanga urugendo rushasha hamwe n'Imana hamwe n'abantu. Rero wabivuze nuko nyene nico gituma tuzo gwana iyo ntambara yo kunesha kameremere no gushaka kwihora n'ishavu niki hama umuntu agaharira. Hanyuma tuja kurangiza rero impanuro muri rusangi. Hari umugani sinzi ko ari n'umugani gusa nuko nkunda kumva bakunda kubivuga ngo umwana wa mbere yabujijwe wa kabiri kuregwa canke wakorewe ineza ubwa mbere ntiyashima yaciye atuma n'ubuje ubugira kabiri yanka gukorerwa iyo neza. Nk'umukozi w'Imana impanuro muri rusangi ndashaka ko muduhera impanuro abantu babiri. Umuntu ubwa mbere umuntu yahora akora ineza ubwa mbere hanyuma yahagaritse bivanye nuko abo yazikoreye bitagenze neza yabonye ati gukorera ineza abana b'abantu ndahagaritse Imana izonshimira biriya nakoze yashize ko akaburungu. No kuwo wundi yakorewe byinshi yakorewe ineza kenshi mugabo kwibuka gushima kwibuka gukenguruka vyamunaniye. Ndasaba mudukundiye muduhanurire abo bantu babiri muri iyo mice ibiri itandukanye imbere yuko tuca dusozera kino kiganiro. Urakoze Elia. Nibaza ko ivyo nza guhanura abantu babiri burya umwanya munini twamaze turiko turabivuga mugabo reka ndabivuge mu majambo make. Kuri uyo yarambiwe bivanye nuko yakoreye iciza abantu benshi hama ntibamushimire canke kumbura bakamusubiza ikibi ku ciza yakoze. Ngira ndamuhe akarero gasanzwe kazomufasha kubana yakoresha akwiye gukora. Ubundi izuba ntiryaka kubera turi beza canke babi ryaka kubera ari izuba nico ryaremewe. Burya natwe iyo tumaze kuba abana b'Imana
ijambo ry'Imana rivuga ati nk'abana Imana ikunda imwigana Imana igwisha imvura yayo ku babi n'abeza ikatsa izuba ryayo ku babi n'abeza bisobanura ngo ko Imana ibikora uko ibikora kubera iciri apana kubera ico turi natwebwe rero ko twamaze kuba abana b'Imana twiga gukorera abantu ico tubakorera apana kubera ico bari kubera twebwe ico turi rero ivyo umaze kuvyibuka ukabimenya neza uzosubira utegwa intege uvuge ati jewe burya ndumugira neza kuko niko Imana yangize ndi umunyabuntu kuko Imana niko yangize ukaca ubandanya ubwo buntu bwawe kandi wibuka yuko nubwo abantu batokwibuka ngo bagushimire Imana yo ntishobora kwibagira ibikorwa byiza wakoze mu gihe gikwiye neza cyane izogushumbusha canke izoguhera impera inshuro nyinshi cyane utoharura muri make naho abana b'abantu batomushimira Imana izogushimira kandi ukiri muri ino si y'abazima n'inyuma y'ubugingo kandi gashobora kugushimira ugashobora kuronka impera irenze iyo wari witeze kwa babana oya apana ugashobora niko bizomera neza cyane niko bizomera hanyuma rero kwabona abo vyanse vyagoye abo vyanse nukuri no bahamagarira nobwo nakwikubita gashi bakakwita agatima mpembero niko bavuga bakibuka no batera intege kwibuka kuko mu buzima umuntu agirwa n'abandi kandi n'ivy'Imana vyose izokugeza ko izokoresha abantu kandi burya uw'Imana ihezagiye imuha abantu rero hari igihe umuntu amererwa neza akibagirwa ko yigeze kumererwa nabi canke yigeze gusonza akibagirwa ko yigeze no gukenera abantu niho havaho urya mutima wo kwibagira no kudashima ariko ni vyiza kwibuka iyo umuntu yavuye ni vyiza kwibuka yuko umuntu burya agirwa n'abandi kandi ariho no kubw'abandi ivyo rero iyo umuntu ashoboye kuvyibuka biramufasha by'ukuri kugira ubuntu mu bantu kuko burya iyo ushima vyekana ubuntu bukubamwo ego kandi iyo ushimye burya unezereza n'umutima wakugiriye neza kandi ubugiriye neza n'uzoza inyuma yawe cyane rero nibyo mukozi w'Imana reka ndagushimire cyane kwizo mpanuro mutanze ku bijanye na kino kiganiro ibuka ukenguruke twizere yuko hari ico bigiye kumbure guhindura kandi ndukekeranya hari ivyo bigiye guhindura abadukurikira bumve yuko gushima ari ngombwa bikenewe kandi bumve yuko no gukora ineza umuntu adakwiye guhagarika kubera ko kumbure hari abo yayikoreye bitagenze neza ngo bayibuke nizere yuko hari ico biza guhindura kuba ariko baradukurikira ndabashimiye cyane kuba mwantumiye muri kino kiganiro kandi n'ikindi gihe nimwadukenera tuzobitaba Imana ibahezagire cyane nuko rero bakunzi bisamirizi nimbonesha kure buntu ijwi ry'ubuntu n'ivyizigiro ni hano ikiganiro ibuka ukenguruke kirangiriye dushimira cyane umukozi w'Imana René Michel Munyembari yadufashije kuremesha kino kiganiro twizere yuko mwebwe arabatwumvirije ari nabadukurikiranye mwashoboye kuhumvira impanuro zitari nke na cyane zibashishikariza kubandanya mukora ineza ariko kandi n'abakorewe ineza bakibuka gushima. Iri haragakiza rero nije nari nakibateguriye naho ubutaha.